Yr eithwr gorau o glywed erioed. Dyna farn Fôn Roderick am Emrys Roberts. Ganwyd yn Leamington Spa, ond yn 10 mlwydd oed symudodd i Gaerdydd. Trwy gapel Mini Street, Ysgol Cadeid, a'i fodryb bet, dysgodd Emrys y Gymraeg. Yn Cadeid, oedd un o griw o fechgyn, a dath yn rigl yn yr iaith gan gynnwys Bobby Jones a Teddy Millward. Yn wrthwynebydd cydwybodol, gwrthododd gwneud gwasanaeth milwrol wedi'r ail rhyfel byd, a fe ddrydwyd i garchar Caerdydd. Yno, fe grogwyd, trodd yno fe grogwyd Mahwd Mahatan. Gwelodd Emrys Roberts yr hiliaeth yn erbyn Mahwd, a gwelodd i gyd garcharwyr yn Somali yn gorfod cloddio y bedd a quicklime yn cael ei rhoi yn y bedd. Roedd meddylfryd rhyngwladol gan Emrys. Roedd yn flaenllaw yn yr ymgyrch diarfogi niwclear ac roedd ganddo barch enfawr tuag at Castro a Cuba. Ei ddeheuad mawr oedd gweld Cymru yn eistedd ochr yn ochr a Cuba yn y genhedloedd unedig. Fe safod dros y blaid mewn sawl is-etholiad amlwg ac fe arweiniodd cyngor Merthyr ar ddiwedd y 70au. Ef hefyd oedd yn gyfrifol am y darlleniadau anghyfreithlon a ddigwyddodd pan nath y BBC gwahardd darlleniadau gwleidyddol gan y blaid. Iddo ddal swyddi blaenllaw o flaen Plaid Cymru, mae'n deg i ddweud na welodd llygad yn llygad ac arweinyddiaeth y blaid ar bob achlysur. Oedd e'n sialers wrth redd, a fe weithiodd yn galed i wthio'r blaid i'r cyfeiriad hynny. Oedd popeth am na Emrys wedi gwreiddio yn yr hyn oedd orau i Gymru ac i bobloedd byd. Oedd e'n ddyn caredig, a fe brofes innau o'r caredigrwydd hynny ar hyd y blynydde. Mae'n fraint talu teyrnged i Emrys yn y Senedd. Oedd e'n rhan o griw, bychan a fynnodd bod Cymru yn genedl a ffrwyth ei hymdrechion hwy yw'r Senedd yma. Diolch yn fawr.